Gogo nogobile saluka sempondo vumavumane ndoda iyafuma esiswini sadla sonke isulu lomhlaba. Awu dokotela umshayi wezitha zikhale endaweni yase-Eastern Cape eQonce kude kufuphi nendawo ekuthiwa yidimbaza kodwa mna ngime etolofiyeni mile madoda mthakathi wendaba dokotela wesintu igqirha wesintu inyanga yangempela ngempela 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 yaphekwa indoda yamadoda kunzimalanga sigadla senyama safika amazulu zabantu kuyaphumisa phansi kwendawo yasedanshini le eKZN komhlobo uyalingana lapho kwadoda amadoda hayi okay asikho ke lapho madoda kodwa namhlanje nami hawu nkosi yamakhosi eh angazi noba nguphi eh singikhuthiwe ya ngikhutshiwe ngikhutshiwe ithi khehla lamakhehla uphi lapha khehla lami Eh khehla lami ukhale ngosigadla senyama esafela izizweni umadumadumana ndaba zabantu ziyakhulumisa uma gxothwe imfene kola koba kolasembodla wayokuwa le edansini ejozini amakhehla masikhuluma ngalo nsizwe leyo andifuni singene kuyo ayi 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 andifuni singene kuyo khehle lam into esize ngayo apha khehle lam hey ndithe ndawujonga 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 lonke ilizwe ndathi masiqala unyaka madoda sizawuqalela ndawoni hayi ye khehle lam sahamba sahamba khehle lam sazofika kule ndawo nkosi yam heyi ndibona iibhodi zitho ezisikhokeleyo uba sizofika apha ya iibhodi ebezihamba ngazo zithi Beacon Bay, Beacon Bay, Beacon Bay, Beacon Bay. Sazofika kule ndawo. Ayi madoda. Hey, sikhe siva abantu xa bethetha asiyazi le ndawo kodwa sikhe siva abantu xa bethetha kodwa singenile lapha. Hayi nkosi yam. Ndihamba nomfana wakazikhali madoda. Ya. Umshayi wezitha. Hawu nkosi yamakhosi. Ah! Hawu. Ndithi make ndihambe naye madoda ke sibone lilizwe masesihamba sobabini ngaba kunjani na ngabe uzawuthanda noba uzawulila Hey. kodwa ungalili uhlale uyazi ukuthi ikhona le ndawo asizohamba nayo. Hayi. Sibize. Hey. Sixelele sikuzise. Hey. Hey, nonke nina nikhoyo nanedozeni madoda nazi indawo kumnandi e-East London. Hayi. Size East London apha. Nkosi yam. Ndisuke Alice mna madoda. Kulapho ndidlala khona, kulapho ndazalelwa khona madoda. Kodwa ngoku ndilapha eBeacon Bay. Sihamba ngebhodi. Hamba nomshayi wezethu. Soke sithi khakhalala. Hayi Ke sizibone indawo madoda. Indoda yabonga isaphila. Isaphila. Ayibonga indoda seyifile madoda. Wayithinta le nto. Wayithinta le nto. Ngoba uyabona ukubonga umuntu esaphila kukhombisa ukubambana nokuqinisana nokubheka phambili nokwakhana. Yangizwa ngithini? Kahle lam. Le nto lena sayiqala sisebancinci sakhula nayo. Hawu madoda nkosi. Uyabona singakanani ngoku? Khangela siyacuba ngoku khangela khangela sisebambile madoda. Hawu nkosi yami. Kodwa xa uhamba nabantu ngenyaniso nangeqiniso hlala uyazi ukuthi uzazofikile siyadlula nakule ndawo madoda. Yes, kunjalo. Asiphelelanga Kunjalo. siyadlula futhi sisaya phambili. Hey! Iyawusala wena. Hayi ke. Hashtag mshayi wezitha lona madoda ngudokotela wesintu. Lithi mina hashtag ayikho inkomo yobuthongo. Basali, basali ngaphandle besibingelela nje besichitha Sithi siyabonga. molweni. Bye bye.